Assalamualaikum teman-teman, apa kabar kalian hari ini? Saat ini, kami dari kelompok farmasi PKM akan melaksanakan praktik penyuluhan. Namun dengan cara yang kali ini agak sedikit berbeda, yaitu dengan cara daring seperti ini. Nah, teman-teman, kami hari ini akan membahas tentang bagaimana cara mencuci tangan yang baik dan benar, dan juga kami akan menayangkan yang mana ya yang lebih baik, mencuci tangan dengan sabun dan air atau dengan menggunakan hand sanitizer. Nah, teman-teman, jangan lupa untuk like, komen, dan subscribe ya. Jadi teman-teman, untuk itu kita harus terus mencuci tangan karena tangan merupakan tempat umum penyebaran virus dari orang lain ke kita atau dari kita ke orang lain. Sering dari kita sering bertanya, kapankah kita harus cuci tangan? Ini ada beberapa yang kami dapat tampilkan untuk teman-teman sekalian bisa memperhatikannya dengan baik agar tidak terjadi kesalahan kapan kita harus cuci tangan. Nah, sekarang yang jadi pertanyaannya adalah yang manakah yang lebih baik untuk kita gunakan? Hand sanitizer kah atau menggunakan sabun beserta air? Ini adalah penjelasan singkat mengenai hand sanitizer dan Assalamualaikum teman-teman. Kali ini saya akan menunjukkan cara batuk dan bersin yang benar. Yang pertama, kita harus menggunakan tisu sekali pakai. Misalnya dengan cara seperti. Nah, selanjutnya tisunya kita buang ke tempat sampah. Nah, teman-teman, jika tidak mempunyai tisu, maka bisa menggunakan dengan baju atas bagian dalam dengan cara seperti. Nah, kenapa harus menggunakan dengan baju atas bagian dalam? Karena itu tidak akan disentuh orang lain dan virus pun tidak tersebar kemana-mana.